Kwirigira Mwathani na Munene wa Kagwi. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutaana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Baba wetu uri iguru, riitwa riaku rirokumwa, unene bwaku burweja, wendi bwaku burothithagua ja nthi, ja uria kuthithagua iguru. Utwe na irio bietu biria biatung'anire matuku jonthe, na uturekere mawia jetu, ja uria turekagira baria batwitie, ugatwikia magerione, no indi utwambirie uthukune. Amina. Ingukuromba Murungu wakwa, na ingukwenda na nkoro yakwa yonthe, na ingukatha niuntu wa mpumbire na wampethirie Mukristo. No ndaritie utuku bubu, ningugutegurira mathithia ja riua riri, kajakarage ja uria ukwenda na ja ukumagie, undite wiyene na uthukune bunthe, kubugwa kugurutura manani, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Nkugwata ugeni rukiri ruthongi rwa Jumatano ya narua, ntariki 2 mweri jwa 9 mwaka jwa 2020, kiri kurimira kamuda ga nkoro na gwita na mbere kurikithia ngwatano yetu na Mwene Inya Murungu na njira ya kuthikira ithomo na inya nkuruki kwogana mugambo jwa Murungu. Kithomo kia mbere Jumatano ya narua ni kuma ndene ya Korintho ya mbere 3 mustari jwa 1 mwanka mustari jwa 9. Mworoto jwa kithomo ni nthumba cia Murungu. Kithomo. Atana na ari ba baba, ntombire kwaria nabwi ta uria ndingiaria na antu baria bari na Roho wa Murungu. Ndabwaririe ta antu ba nthiguru na ta twana tunyi muturirene jwa Ukristo. Kuraa no mwanka mburere na iria antu a biakuria bibiumo, niuntu butingiumba kubiria, na kinya nandi butiumba kubiria. Tontu kinya nandi buturaga ta antu ba nthiguru. Ruritho na mateta jaria buri najo gatigatine kenu ri, jati kwonania ati buri antu ba nthiguru na buturaga ta antu ba nthiguru? Riria muntu umwe wenu akuuga, "Uuni nthingataga Paulu," na ungi akauga, "Uuni nthingataga Apolo," ka buu butikwonania kinya nandi buturaga o ta uria antu ba nthiguru iiji baturaga? Apolo nuu? Paulu nuu? Tui turi nthumba cia Murungu iria ciabutetherie nikenda gwitikia. O umwe wetu aritaga ngugi iria Murungu amwere. O umwe wetu aritaga ngugi iria Murungu amwere arita. Uuni ka ndaandire mbeu, na Apolo arekira ruuji, indi Murungu aratuma mbeu yuma na ikura. Uria waandaga na uria wikagira ruuji bati gitumi, indi Murungu uria utumaga mbeu ikura niwe uri gitumi. Uria waandaga na uria wikagira ruuji bang'anene o umwe, na o umwe wao akaewa mucara kuringana na ngugi iria aritite. Tontu twi turi aritaniri ngugi amwe na Murungu, nabwi nibwi munda jwa Murungu na buri mwako jwawe. Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo, twinthe tukauga, "Kristo arokumwa." Zaburi ya narua ni Zaburi 33, mustari jwa 12 mwanka jwa 15, mustari jwa 20 na mustari jwa 21. Zaburi ya narua iriuga atiri, Zaburi ya narua iritugwata ugeni kuuga uria kuri mwago guciritania ndene ya Murungu, uria kuri mwago gwiritania ngugine ya Murungu, na inya nkuruki gwita kurajarene ciawe magiita jonthe. Evangelio ya Mwathani wetu Jesu Kristo, ja uria yandiki ni muthure Luka, Mwathani arokumwa. Ni Luka 4, mustari jwa 38 mwanka mustari jwa 44. Mworoto jwa kithomo, Jesu kworia antu babaingi. Jesu ni aumire kirombirone na areta nyomba ya Simioni. Ng'ina wa mwekuru wa Simioni ni aajitwe ni nchoma mono. Antu baramwerenca amworie, nawe Jesu ararungama akui nawe na aragondokera murimo juu. Mwekuru arabua na arokira ntuti na arabamathira. Riria ugoro bwakinyire, bonthe baria baari na antu baajitue ni mirimo mwanya mwanya ni babaikirie kiri Jesu. Arabarikira njara o umwe kwa umwe, na bonthe barabua. Jesu ni agondokere roho inthuku arauma kiri antu babaingi. Roho iu ni ciakayaga ikiugaga, "Gwe uri mwathani "Gwe uri mutaana o Murungu." Indi aracigondokera na atireke ciaria muntu, niuntu ni ciamenyaga ati niwe Kristo. Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo. Baba mweninya, Murungu wa kenya na kenya, ni tugukumia na gukatha na gucokeria nkatho o kairi rukirwa naru nontu bwa mugambo jwaku, juria tutegura njarene ciaku, nikenda Ngai ugatugurira tumenye nkuruki uria ukwenda na bautwi. Ni ritwa na Mwathani wetu Jesu Kristo twategura ithomo bia ntuku iji ya narua. Mwana kwirigira Mwathani, narua ni ntuku ijiri ya mweri jwa 9, Jumatano ya 22 kagita ga kawaida kuringana na kalenda ya gikanisa, juri mwaka A. Ithomo bia ntuku iji ya narua biritwita twinthe ma ja Kristo, tuumba gufocus, tuumba kuthingatiria ministry iji Murungu atunenkerete. Inya nkuruki, nikenda tuumba kuthingatiria mwito juria Mwathani atunenkerete, nontu o muntu wonthe, mwana kwirigira Mwathani, o muntu wonthe ari na vocation, kana ari na ritana riria Murungu ekirite ndene yawe, ari na kiria Murungu, wina kiria Murungu agwitirite ntuku iji ya narua. Bwetu ni bwa bata mono kumenya, no mwanka twiritanirie ngugine cionthe ma, na tutigire ati kanya ka Ngai atunenkerete ntuku iji ya narua, muntu onthe umwe tugacemania nawe ngugine ciaku cionthe ma, hakikisha ukuringithia nkoro ya muntu uria. Nontu turirwa atiri, Paulo ari mwandi, Apolo ari mwikiri ruuji, indi uria utumite bibi bionthe ma bikurwa, uria utumite twinthe ma tugie inya iria turi nayo, ni mwene inya Murungu. Mugambo jwa Murungu jwijaa na njira mwanya mwanya. Ni munene gitongoka gwe nkaroka ukuthomera mugambo juju, tukaroka igutoranira mugambo juju, twinthe ma uthikirite, na ningi kweja mugambo juju, na Murungu akajurikithia ndene yetu, na uturo bwetu bwete na mbere bukiagaya kinya nkuruki. Turombe mwene inya Murungu, nikenda ete na mbere guturikithiria witikio bwetu. Turombene mwene inya Murungu, nikenda nkuruki atugurira tumenya kiu atwitirite ntuku iji ya narua, Jumatano iji ya narua ni mbio. Nagwe nikenda ukiumara, utikaumaruke uciaitie, utikaumare na mibango yaku, umare na mibango ya Murungu, na kiria kionthe makwenda uthithia ntuku iji ya narua. Baba mwene inya, Murungu wa kenya na kenya, Mumbi wa iguru na nthi, biria bionagwa na biria bitonagwa, gwa mwejani uturo, ndi tugucokeria nkatho gukiri ruthongi rwa Jumatano iji ya narua, tugitegura njarene ciaku Mwathani, na mono Ngai tukiromba nikenda utugurira, tumenye mwito juria wikirite ndene yetu, tumenye ni mbiongo Mwathani ukwenda tuthithia ntuku iji ya narua, tutikaumaruke na mibango yetu, tutitungwa antu ba nthiguru iji, indi Ngai tutongerwe ni kirundu waku umutheru, na tujure buria bunthe ma ukwenda tujuria, nikenda uturo bwetu bukagaruka, nikenda uturo bwa baria bonthe ma tugacemania nabo ntuku iji ya narua, baria tukumenya na baria tutikumenya, tukaringithia uturo bwao, nikenda uturo bwetu bugeta na mbere bukiagira kinya nkuruki, ni ritwa ria Mwathani wetu Jesu Kristo twaromba na gucokia nkatho. Amina. Arokuma gwete na mutana na mumukembu, oja kamona na ndina magita jonthe, na maganene ja miaka acia nkoro njega ma ya Jesu, ni gweka umuka itharimo na kuba kunthe, ningukugonga na ningukwenda, ningugutegurira urombi, ngugi kukwirua na ncemeri ciakwa cia riua riri, ntethia ntuike mwinyia, muboreri na nkoro nkembu na mwathikiri wendi bwaku, mbeberie mogwati na mathina jonthe, umpe ugima bwa mwiri na bwa mwoyo, rwendo na wigano bwaku bikarage nani magita jonthe, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Mbitwa munene Gitonga Kagwi, thank you nontu bwa kanya gaku, ibwega nontu bwa subscribe, ibwega nontu bwa gushare. Ngai mutura mwoyo ete na mbere gikutharima na gukwaraniria na Ngai ari munene uturo bwaku. Tucemere ruju kairi nontu bwa kurikithia ngwatano na mwene Murungu. Have a blessed day. Ni ritwa ria Ithe na Mutana.